Selles videos soovin ma puudutada sellist teemat, nagu seda on sõprus, sõbrad. Et minu elus on nagu olnud erinevad staadiumid või nagu ütleme nii-öelda siis erinevad etapid, kus kohas ma olen nagu kogenud sõprust ja sõpru nagu erineval moel, kuna ma ise olen nagu siis läbinud mingisuguse muutus enda psüühikas ja siis on nagu need suhted ja kogu see protsess seal taga nagu muutunud ja see on nagu siis see, millest ma tahaks nagu rääkida, et läheksin siis kohe lapsepõlve põhimõtteliselt ja sõprussuhe üldse juba lapsepõlvest saadik on olnud nagu minu jaoks nagu oluline see, et ma olen olnud siis võimeline kuidagi kogema ja tundma nagu mingisugust sihukest mingil määral ühte turvatunnet, eks ju. Mingit sihukest sügavamat ühendust nagu inimeste vahel, mis on siis justkui nagu andnud sihukese suurema võib-olla sihukese rahutunde, et mul on olemas sõber, kellega ma saan olla, kelle poole ma saan pöörduda, kellega ma saan rääkida või minna välja seal näiteks mis iganes teha, mängida, eks ju. Ja samas ka nagu minu mingisugusel erineval perioodil, kus kohas see on nagu vajalik olnud just, et nagu võib-olla kuidagi ennast lohutada või nagu tunda ennast natuke rohkem tasakaalus ja kohal, eks ju. Et liikudes siis jällegi sealt sellest nii-öelda sellisest sõprussuhtest nagu edasi, kus kohas ma nagu hakkasin tajuma seda, et minu sõprussuhe kui niisugune, see, kuidas ma nagu kogen ja tunnen nagu seda, et seal nagu järjest nagu vähem on mingisuguseid tingimusi, mis nagu mind piiravad või kuidagi, et ma justkui nagu vabanen millestki enda sees ja tahaksin nagu läbi selle rohkem olla nagu sõber ja avatud, vaata. Ja huvitav oli see, et ma märkasin ka seda, et tingimusteta sõprus, see on nagu siis põhimõtteliselt ka seda nimetada ka armastuseks inimese vastu, kus kohas need tingimused, mille pärast sa teda sõbraks pead või miks ta sulle oluline on, need hakkavad nagu või hakkasid nagu muutuma ja ma hakkasin neist nagu lahti laskma ja kogema nagu sihukest tugevamat siis ühtsust või ühendust nagu selle nii-öelda inimesega või selle nii-öelda selle inimese südamega seal kuskil taga, eks ju. Et muutus ka see, et ennekõike mul ei olnud nagu võimalik kogeda või olla nagu sõber naisterahvaga, et minu enda nagu psüühikas mingisugused blokid ja uskumused lõikasid nagu selle põhimõtteliselt võimaluse välja oma elust, et ma saan nagu olla sõber ka naisega. Ja et ainult mehed või siis nii-öelda on need, kellega ma saan ja keda ma saan usaldada, et see muutus ka nagu selles suhtes tugevalt, et no põhimõtteliselt ma sain nagu lahti lastud sellest, et ma ei saa olla sõber naisega, eks ju, et kuna ma siis juba lahendasin mingisuguseid seal uskumusi naiste suhtes, siis see aitas ka mulle nagu vabastada ennast teatud nii-öelda aspektidest minu psüühikas, mis piirasid nagu seda, kuidas ma kogen nagu nii-öelda siis sõprussuhet naisega, eks ju. Et ma suutsin nagu hakata rohkem kuidagi vabamalt seda võtta ja siis see sõprussuhe nagu ja mõista üldse sõprus nagu hakkas nagu muutuma ka naiste suhtes. Et ja siis seltskonna mõttes ka, et need inimeste hulk, ütleme, alguses oli nad nagu piiratud, et teatud inimesed, kellega sa oled midagi teinud, kuskilt millestki läbi käinud, eks siis on tekkinud selline tugev side nende inimestega, et ma nagu hakkasin nägema seda ka, et tegelikult kuskil maale on see okei, kus kohas sa toetad teineteist ja kasvad läbi selle, eks ju, aga siis ma hakkasin märkama seda, et tegelikult seal on ka mingid piirangud, kus kohas et sõpruse eesmärk, nagu ma siis seda tajusin, on see ikkagi, et me kasvame ja liigume läbi elu ja järjest suurema vabaduse poole. Mitte, et me jää paigale ja jääme sinna siis mugavustsooni, kus kohas me oleme enda jaoks
mis iganes, kui palju neid sõpru on siis nende jaoks olemas, teiste jaoks meid ei jätku, ei piisa. Et toimus ka nagu see vabanemine mu enda sees ja ma hakkasin nagu tunnetama, et ma saan olla sõber suurema hulga inimestega põhimõtteliselt, et mul ei ole vaja nii väga võib-olla seda vastu armastust saada inimese käest, et ma suudan seda teha lihtsalt endast, nagu mul ei ole nagu mingeid piiranguid enam nii palju, nagu seda olen kogenud ja nii-öelda siis tundnud varasemalt. Et ja niimoodi see vaikselt siis jällegi liikus, muutus ja muidugi need inimesed ju kõik, kes ei tule sellega kaasa näiteks ja ei näe nagu seda suuremat pilti, et mis on selle kõige mõte nagu, jah, ma olin nõus nagu füüsilises mõttes nagu surema oma sõbra eest, eks ju, ja andma elu, kus ma lihtsalt võisin mitte küsida, mis on selle mingi probleemi põhjus ja ma lihtsalt püüdsin seda lahendada ja aidata inimest vahet jälle, mis olukorras ta oli, eks ju. Ja siis ma mingi hetk hakkasin nagu nägema seda, et aga ma olen ise nagu võimeline kasvama, muutuma, ma nägin, et palju, mida ma korda saadan oma elus, on ikkagi minu enda katkine psüühika ja mingid probleemid, mida ma tekitan oma elus, on minu enda nii-öelda tekitatud, eks ju, ja tegelikult on see, et ma pean võtma vastutuse oma elu eest ja muutma ennast ja siis ka läbi selle ma tekitan ka vähem probleeme ja üldse mingisugust keerulisi olukordasid enda nii-öelda siis sõpradele. Et siis ma hakkasin märkama seda, et aga ma olen nagu nõus muutuma ja kasvama, aga mitte paljud inimesed, kellega ma suhtlesin või läbi käisin, siis eks ju, nende puhul, et nad ei näinud seda võib-olla, mida mina nagu tundsin ja kogesin sees ja ma hakkasin nagu sellest nagu rohkem võib-olla lahti laskma sellisest kinnisest suhtes, kus sul on nagu mingisugune justkui eliit või mingisugune, mitte kuidas öelda täpselt, et eriline õigus selle sõbra üle, sa võid tal näiteks käe õla peale panna, keegi teine või sulle või mulle seda teha näiteks ja sellisel kujul käituda, et see hakkas nagu lahustuma ja ma hakkasin nagu tundma seda suuremat nii-öelda põhimõtteliselt siis armastust nende inimeste vastu, kuigi see võis tunduda kellelegi võib-olla rohkem hoopis vastupidi, aga see ongi see jah, et me kõik ju kogeme ja näeme asju erinevalt selles suhtes vastavalt sellele, mis on meie teaduse tase ja psüühika selles hetkes, tol hetkel siis nii-öelda. Ja mingi hetk ma siis jõudsin sinnamaale, kus kohas ma nägin, et ja mõistsin selle natuke enda jaoks ümber, mis tähendab surra oma sõbra eest ja või kaotada elu siis oma sõbra nimel. Et ma puutusin siis kokku niisuguse nagu teemaga, nagu seda on ego ja selle nii-öelda ego õpetustega, kuidas see ego töötab ja põhimõtteliselt kust kohast ta tuleb ja miks ta on üldse meil olemas, eks ju. Ja siis ma sain aru, et tegelikult kogu selle sõbra nii-öelda suremise point ja mõte on, et sa oled valmis lahti laskma sellest osast endast, kuidas sa näed maailma nii-öelda läbi selle ego filtri või selle ego uskumuste, et sa oled selline või selline, et sa oled tegelikult nõus siis sellisel kujul surema justkui laskma lahti oma nii-öelda mingid ego aspektid, eks ju. Ja tegelikult läbi selle, kus kohas sa justkui sünnid ümber psüühilises mõttes, kus sa hakkad elu kogema mitte läbi selle ego filtri või ego aspekti, vaid sa lased nagu surra sellel nagu ego loodud selfil või selle nii-öelda identiteedil ja läbi selle siis tegelikult oled nagu andma nõus ära oma elu, mis on tegelikult nii-öelda surelik elu, mis on nii-öelda justkui kõige suurem asi, millest me siin kinni hoiame ja millest ego jääb kinni, aga tegelikult ongi see nagu sügavam mõte või arusaamine selles just sellisel kujul, kuidas mina seda näen täna enda jaoks, et lasta lahti just nendest uskumustest ja mingisugustest ego aspektidest ja läbi selle siis ise vabaneda ja tegelikult anda ka oma sõbrale rohkem, sest sa täna näed elu ja koged ja tunned suuremat armastust tema vastu, isegi kui tema ego leiab mingid põhjused, miks seda mitte. Tegelikult ego ei saagi seda, ei suudagi aktsepteerida ja mõista seda, millest ma praegu võib-olla räägin, eks ju. Ego võib-olla reageerib või ütleb, et issand küll, mida see vend ajab siin. Aga see ongi nagu ego nii-öelda mängud, eks ju, ja ta ju, seda saab mõista sügavuti südames, kui sa nagu oled võimalikult neutraalne selle kõige juures. Et
ja täna ongi see, et mul ei ole nagu konkreetselt mingit sihukest inimest või inimesi, kellega mul on sihuke, kellega ma tunnen sihukest sõprussuhet kui sellist, millest ma olen rääkinud, eks ju. Pigem on see, et mul ei ole üldse sihukest nagu silti või sihukest nagu mõttemustrit selle juures, kus kohas mul üldse kogen elu läbi selle sõbra nii-öelda selfie, mida ma siis ise nagu varasemalt olen loonud. Et ma olen nagu neutraalne ja kogen lihtsalt sellest seisundis, kus kohas mul ei ole nagu mingisuguseid piiranguid, mis tähendab sõprus, kuidas sõber peaks käituma, ja kõik see lugu seal taga, eks ju. Et kus ei ole tingimusi täna. Et mul ei ole vaja selleks öelda kellelegi, et sa oled mu sõber või mul samas, et muidugi inimesed on erinevad ja nende nii-öelda psüühikaseisund on ka erinev. Et selge, mõni tahab öelda seda, mõni tahab seda tunda sellisel kujul. See ei ole ka nagu selles suhtes mingi probleem, aga see, kuidas ma nagu tunnen täna ongi see, et mul on nagu sihukene tingimusteta armastus ja tingimusteta sõprus. Mul isegi nagu et seda sõprust kui sellist, seda nimetust, et sõprus on juba nagu ei olegi nii väga oluline. Ma saan tunda seda nagu inimese vastu, kes tuleb tänava peal mulle vastu ja ma lihtsalt tunnen seda tingimusteta armastust tema vastu ja suudan temaga olla siis nii-öelda sõber, eks ju, isegi seda, kui tema ei ole selleks valmis või ei aktsepteeri seda, sest point ongi selles, et mul ei ole tegelikult ju suures pildis vaja enam nagu sellisel kujul kogeda elu, nagu ma olen seda kogenud, eks ju, vaid täna ma tunnen ennast, et ma olen nagu terviklik ja ma saan nagu olla ja jagada seda, mis tuleb minul seest, eks ju, ja mul ei ole nagu sellelt maailmalt midagi vaja, aga teist selle maailma inimestelt nii-öelda või inimestelt, kes mind ümbritsevad. Et see on jällegi minu jaoks huvitav kogemus olnud, kus läbi selle siis nii-öelda selle protsessi kogedes neid erinevaid staadiume, siis ma olen jõudnud täna suurema vabadusele nii enda sees, enda psüühikas ja naudin nagu seda olemist ja jagamist ja aega, mida ma veedan koos inimestega palju nagu avatumalt ja piiranguteta nii-öelda enda psüühikas. Et selline lugu siis sõprusest ja midagi.